الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Нухда бугеб заралияб жо нахъе боси, гьебги ккола садакъа. ГамачӀ бугураниги, яги магӀал бугураниги, машиналъул гьакибе бихъизе бес бугел, гьединаб, яги мусор бугураниги, махӀ бугеб, гьединаб заралияб жо нухаса нахъе босиги, гьебги садакъа ккола, диналъул вацал. Гьанчи гьедин нилъер шаргӀалъ абула, нужеца сивак бахъейила. Щай нилъер сивак бахъин абулеб? КӀалдиб нилъер гьоркьохъа махӀ букӀуна. Гъо кӀалдиб бугеб махӀ аскӀов вугев диналъул вацасде бачӀичӀого букӀине. Гьелъ нилъеда сивак бахъин, сивак бахъе кӀал бацӀцӀад гьабула. Гьедин ражи пер квананани, кактеги унгейин абула. Щай аскӀов вугев диналъул вацасе гъолдалъун зарал гьабичӀого букӀине. Гьединго рацӀцӀалъиялда жаниб букӀуна нилъего чорхоялъ сахлъи цӀуниги. ГӀемерисел унтаби раккула сунасан, ай чуруклъияласан. Нилъеца чуруклъи гьабунанани, сорухъги чуруклъи бугонани, нилъер жаниги чуруклъи бугонани, гьелдасан раккула унтаби. Унтаби раккараб мехалъ сахлъи букӀунаро. Жакъа къоялъ жаниб Аллагьас нилъее кьураб бищун кӀудияб нигӀмат буго инсанас кьураб сахлъи. Сахлъи гьечӀонани, гӀибадаталъе мукъсанлъиги букӀуна. Сахлъи гьечӀонани, хӀалалаб магӀишатги тӀалаб гьабизе кӀоларо. Гьелъ нилъеца, диналъул вацал, нилъего сахлъи цӀунизе ккола. Гьанчи нилъеца халабе, кӀиго-лъабго къоялъ цебе нилъеца гьабуна росулъ субботник. Гьанчи субботникги гьабуна, рацӀцӀалъиги гьабуна. Гьанчи субботник гьабизе жамагӀаталда къватӀире рахъин абураб мехалда, цо-цо чиязул негатив раккана, гьеб жо бугила администрациялъ гьабизе кколеб жо. Гьеб жо бугила ЖКХ-ялъ гьабизе кколеб жо. Ягъарин, нилъее рацӀцӀалъи цӀуни, рацӀцӀалъи гьаби. Гьабула гьечӀо, законалда рекъон гьабизе кколеб батила, гьабула гьечӀо, чуруклъи тезе кколеби, лъие зарал? Нилъее зарал гури, гъолдасан раккулел унтаби нилъеда гурищ рачӀунел? Гьелъиги мисал бачун тела, масалалъе, азбаралъул бугонани бегараб гулгун, бегараб ведро. ТӀаде вачӀараб мехалъ даниги гӀакълу бугев чияс бахъун чӀезабулари, бегун толаро гури. Амма гӀисинал лъималаца бахъин гьабуларо. Дица бахъин бегизе гьабичӀо, бегизе гьабурас бахъин гьабила. Гьедин гурищ толел гӀисин лъималаца? Нилъги гӀисинал лъимал гӀадин рукӀин бегьили, нилъеда сорухъ бугеб чуруклъи, мусор, цинги доб ЖКХ-ялъги цогидазги бакӀаризегӀанищ нилъ чӀезе кколеб, нилъеда аскӀоб бугеб мусор бакӀаризе? Нилъеца бакӀаризе бегьулари? Бегьулагури. Аллагьу ТагӀала щибин абулеб бугеб: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьулила ккараб мунагьалдаса тавба гьабулел гӀадамал. Мунагь кколарев чи вукӀунаро. Мунагь ккараб мехалда, мунагьалдаса тавба гьабулел гӀадамал Аллагьасе рокьулила. Гьединго Аллагьасе рокьулел рацӀцӀадал гӀадамал. Я Къуръаналда, я хӀадисалда, яги гӀалимзабазул рагӀиялда гьечӀогури, пуланав чи вачӀинегӀан чӀа нилъеда сорухъ рацӀцӀалъи гьабизе. ГьечӀогури. Амма нилъеца, диналъул вацал, нилъеда сорухъ рацӀцӀалъи гьабизе ккола. РацӀцӀалъи гьечӀонани, масалалъе, росу сорун чуруклъиги бугонани, къватӀив вачӀуневщинав чияс нилъее къимат сундалъун кьолеб? Жаниб гъорлъ лъугьунаро. Росу бетӀералдасан бихьула кӀалтӀа бугеб чуруклъиги мусорги, гьагъалда рекъон кьола нилъее къимат. Гьеб нилъее минус гьечӀи. КӀиабилеб, гьагъалдасан бачӀунищин унтаби, гьагъалдасан нилъер кинавниги чи къокъун уна. Гьединго нилъер доба даран-базар букӀуна. Гьединго нилъер гӀадамал доресабид уна, дора унищинаб унтабиги, доб квеша махӀги, рокьукъа махӀги нилъее зарал гурищ? РосдайгӀаго зарал гурищ бугеб? Гьанже гьединаб заралияб жо нахъе босе, жамагӀаталда къватӀир рахъайин, нилъего рацӀцӀалъи гьабейин абураб мехалъ, цоцазда бан нилъеца тезе бегьулароха. КӀиабилеб, гьанже гӀемерав чияс суал баккула, гъоб кибе дила балеб? Базе бихьизабуна нилъер машина буго хӀукуматалъ, гъобе бай. Амма гъоб базе бачӀине гьечӀунани, гъоб щиб бачӀунареб? Нилъеца гӀарац кьоргунха. Гьанже гӀарацги кьолеб буго, бачӀинеги гьечӀо. Щиб гьабилеб? Гьелъиеги бицун тела, масалалъе, кету, кошка. Гьагъалъ цо хӀажат гьабизе къварагӀаб мехалъ, чуруклъи гьабизе къварагӀаб мехалъ киб гьабулеб? Рукъ бакьулъ, яги нух бакьулъ гьабули? Гьабуларо. Цо донкӀоги бухъун, донкӀинегӀаги гьабулаго ролъул. Катидан гӀакъу нилъ рукӀин бегьили. Нилъецаги базе бакӀ батичӀонани, цо кӀалахъе бан тӀаде ракь бан, яги цо бихьулареб бакӀал бан бухӀун, нилъего гӀамал гьабизе ккелари. Базе бакӀ гьечӀинги абун, росу-рагӀадаги, трасса бакьулъеги, гӀадамал хьвадулеб бакӀадаги жо базе бегьулин, диналъул вацал? Бегьуларо. Гьелдаги нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола. Гьелда хадуги абизе бокьараб жо. Масалалъе, рукъалъул агьлуялда жанив ответственный старший вуго щив? Рос, бетӀергьанчи. Гьанчи бетӀергьанчияс абунин рукъалда жаниб, чӀужуялдаги лъималдаги, метер нилъеца пуланаб хӀалтӀи гьабизе буго. Масалалъе, бахчин нилъер хӀалтӀизе. Гьанчи хъизамалъ абунани гурин, метер нилъ къед базе итлъин ругин. Цоял лъималалъ инсул рахъ ккола, цоял лъималалъ эбелалъул рахъ ккела, гьагъаб жо бикьула, кӀиде бикьула. Гьабулеб хӀалтӀи лъугьунаро. Щиб, цо тухум кӀиде бикьан. ХӀалтӀи лъугьинчӀо. Гьебго мисал, гьагъа мусор бакӀариялъул дица пуланав цо группала жаниб хъвана. 40 жаниб бугеб, ункъо-щуго группала жаниб хъвана. Гьанчи группала хъвараб мехалъ, метерна субботники буго, рацӀцӀалъи гьабизе ккола. Цогидав вачӀине вачӀун цогидас хъвана, гьеб бугила администрациялъ гьабизе кколеб хӀалтӀи. Гьанчида цо-цояз лъуна цинги лайкал, цо-цояз имамас лъуна, цо-цояз гъодин хъварасе лъуна. Гьагъа бакӀалда гъоб жамагӀат уже кӀиде бикьана. Цояй гъоса нахъе ана, цо аса нахъе ана. Амма жа хадусеб къоя жамагӀат къватӀир рахъинчӀо. Щай рахъинчӀел? Гъодина негативал рижиниги гьарун, жамагӀат кӀиде бикьизабуна. Къуръаналда нилъер щибин абулги: «Ва ла тафарракъу», нуж рикь-рикьугила. «Ва ла тафарракъу», ламалъул магӀна щиб? Ламалъул жибго тӀаде жубра заидаб гуро. НахӀви гӀилму лъалев чиясе гьеб буго лаун нагьият абулгъуди. Нуж рикӀкӀалъуги, рикь-рикьуги. Нуж цо гӀадин рукӀа, «Ва куну гӀибадаллагьи ихванан». Нуж рукӀа Аллагьасул лагъзал цо вацал гӀадин рукӀа, цоцазда гъункун рукӀа. Гьеб мехалда нилъер хӀалтӀи цебе билълъуна. ХӀалтӀи гьабунги бажарула. Амма нилъеца гъодинал жалалъул кӀиде нилъ рикьанани, цояв гьадинса валагьун анани, цояв гъодинса валагьун анани, гъоб нилъер хӀалтӀи лъугьунаро, диналъул вацал. Росулъ гьабулебщин жоялъул ответственный старший щив? Имам гурищ? Имамас цо жо абураб мехалда, дун абураб магӀна гуро, дир бакӀал метер бокьарав чи вукӀине бегьула. Имамас цо жо абураб мехалда, данде хъвазе рекъон букӀунаро. Гъос данде хъвалебги гӀезегӀан битӀараб батила, гӀезегӀан лъикӀаб батила, версия лъикӀаб версия батила. Амма жамагӀат бугеб бакӀалда гъодин абизе рекъараб букӀунаро. Личку хъвазе бегьула, кӀалъазе бегьула, амма жамагӀаталъ гьоркьоб хъвараб мехалда, гъоба уже негативал раккула. Гъозда гьоркьор рукӀуна гӀадамал, аварагас заман, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мунафикъзаби рукӀана. Мунафикъзабазда букӀараанила рачӀ, хӀетӀе лъезе бакӀалда щвелароанила гъозу бугеб нахъ рижа рачӀалъха. Амма нилъеда гьоркьор мунафикъзаби ратиларо, алхӀамдулиллагь. Амма мунафикъзабазул гӀаламат бугел чагӀи камун рукӀунаро. Гьанже гъодинал гӀадамазе нилъеца гъодинаб гьитӀинаб цо повод кьураб мехалъ, гъозе уже щвана повод. Гъоз лайк лъела, цо гьитӀинаб рагӀи абила, гьагъаб жо уже биххизабула гъол. Гъолъие хӀалтӀул чагӀи руго гъол. Кидаго оппозициялъ халкъ букӀана. Аварагас заманаги букӀана, асхӀаб заманаги букӀана, нилъер заманадаги букӀунгутӀи мустахӀила батӀула жо буго, букӀуна. Амма нилъеца исламалъе ракӀ бугев, исламалдехун унтицинги ислам цебетӀезе бокьарав чияс гъудинал поводал гъузие кьезе бегьуларо. Гъудинал гъол чагӀи, аварагас заманадаги гъоз битӀахъе аварагас жо абулареб букӀараб. Гъоз балагьулаан пуланаб шанс, гъудинаб бакӀал рехулцинги рагӀаби. Гьел жакъа къоялдаги исламалде битӀахъе жо абизе кӀоларел гӀадамаца байбихьула сорокълъиялда хӀалтӀи гьабизе. Масала, цо пуланав чияс дие вокьун гьечӀо, дица гъосие зарал гьабизе къварагӀун буго. Дида кӀоло гьечӀо гъосие зарал гьабизе. Щай дун гъосаса слабый вуго. Дис щиб гьабулеб? Гъосул кавал гамачӀ гьечӀула, гъосул гьойда гамачӀ гьечӀула, гъо унеб бакӀал мусор бала, гъодинаб зарал дица гьабула. Гьединанго нилъер гӀадамацаги исламалде данде хӀалтӀулел. Гъос щиб гьабулеб? Гъос битӀахъе жо абуларо. Гъос инсан фондал жо бала гъос. Гъос ассаламал жо абила гъос, гъос закатал жо абила гъос, рахъ-рахъалъан гъов хӀалтӀулев гъов, прамокъада гъосул хӀалтӀизе гьунар гӀолареб. Гьелъ, диналъул вацал, гъудин жо рагӀараб мехалъ, нилъ, цинги гъол исламалъе ракӀ унтарал гӀадамал, гъоз гъудин жо бицараб мехалъ, нилъерги гъозде божизе бачӀуна. Инсан вуго хисул вукӀунев чи, гьас бицаралги божула, гъос бицаралги божулаго. Гъудина гӀадамаца гъудина хабар бицараб мехалда, нуж гъудинаб щаклъигун рекӀел чӀоге. ВачӀин бегьулаго имамас аскӀове. Ле, имам, инсаналъул хӀакъалъулъ гьадинаб жо гӀадамаца абулеб буго, бегьулелъума диде бичӀчӀизабе, бичӀчӀизе бокьун буго. Яги закаталъул, яги ассаламалъул, яги имамлъиялъул хурхараб хӀалтӀиялъул. АскӀов вачӀин цӀехе. Иншаллагь рахӀман, гьесие тӀубанго бичӀчӀизабила. ЗахӀматаб жо гурелъидал. Гьединго рачӀана аскӀоре, Аллагь разилъаги, аскӀореги рачӀана, цӀехезеги цӀехана, жавабги кьуна, гъол чи хӀайранлъи хутӀана, гьеб жо жидал лъалароанила гъол. Гьелъ нужги гъале кӀалъа, имамасул номер буго, кӀалъай. 24 сагӀатали бокьараб сагӀаталъ вачӀуна, нужее гӀоло, нужеда бичӀчӀизабизе. Гьелъ, диналъул вацал, кинав чияс кьолеб суал буго, имамлъи захӀматаб жо бугищила? ГьечӀо, алхӀамдулиллагь, гӀезегӀан лъикӀаб жо буго. АлхӀамдулиллагь, цоги нух алхӀамдулиллагь. Гъоб къотӀараб бетӀералъ тӀасахъ гиру инав гьикъун буго щиб хӀал бугебин, гъолъ аму гьаб кӀочараб бихьугигин. Дунги гьаб кӀочараб бихьугин, алхӀамдулиллагь, гӀезегӀан лъикӀ буго. Бегьулелъун батани, диналъул вацал, гьабулеб жо цо рекъон, цадахъ хӀалтӀун гьабе, оппозициялъ бицунеб хажоял нужги божуге. Имамас ахӀараб мехалъ, имамас ахӀараб жавабги гьабун, къватӀиреги рахъа, метер Магьди имам вахъараб мехалъ, гъоси цадахъ къватӀирахъин хӀадур рукӀине. Гьанже гӀемерав чияс абул дагь жо жёсткий кӀалъалин абун, нуца гӀайибги гьабуге, просто кӀалъайго дир гьадинаб буго. Аллагьас киназда тавфикъ кьеги, Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабиги, батӀулаб батӀулалъун бихьизабиги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.